Okay. Oh. Pembeni. Kuti twatampa. Leteni ishina. Oh, Chanda Lube. Okay. Tampeni kumkwa. Nalabanda pa muchinshi wa nama nangu umukulu wa nama. Umwine wa nama umukulu ni nani? Elo kalulu atile ne mukalambali ne mukai. Elo kwali nama shimwe jakubanga enzovu, jakubanga embo, jakubanga bacholwa nama jonse. Kalulu ali apa. Na bamvubu bonse abatifo bakulunifwe. Kekele na filya. Katile buni bakalambate awe bushe mwose mwena mazose mwe bakulu bushe ina kuti mwankula. Atiala iwe muntu kutokana kukula sheni wo wachepa ifi ati wawe umwe banzovu na bamvubu kuti mwankula mwevo ati ala eshamwone kuti twakukula nekukuposa twakuposa ebere woke chisuma wayakupika nechikungo wafunda luzishi wale wafunda chabanga chiwaya chitali sana ebere bashikulu elo bashikulu banzovu ate bushene bokuti mwankula ati ah webu kalulu wachepa ifi atende ntweze tumone wabula wapika ngachilitengo wakobeka mumukosi wa nzovu mulya watincha ne kutincha ati mwiminine nalaisa kabili nali namu kuikulikira kulya namba tutampe kudosana waya kumvubu kulya ebele bamvubu ate chilipo bushe kuti wankula atina bushe kuti wamona nebo kuti na webo kalulu kuti nakukanga iwe ati okay zeni fumeni ero yafuma ati nomba steshani wapika nechikungo chila wakobekana mumukosi ati okay naine nayapalya ngamamvu ngana donsa bose kwima nomba ero ayakwikana pati mpoza vile abula nechiti vila vine apumala kuntambo kuti ku ya kula kuli nzovu yebere demeti nomba kukulana kula kuli mvubu kumana kula kwine yebere kalulu yebere atitukulani watamba kukulana mkwai kwe nzovu nkula ibikapo na ibikapo ya mvubu nayo kunayo kuza kumala pakati ero kalweza kweba kutira kawe mwebele kwotira fo bakulunifwe ne mukalambani ne pana majonse ekalulu wala ne mukalambani ne pana majonse mukwai mose muni mwachepa sana mwamono nomba mwe mwachitana mwebele mwe kanivyo vine mukwai hepo na perapo kanono sana.